aux Canadiens des États-Unis. Comme le vent du Nord emporte les oiseaux, par-delà les grands monts, les forêts et les eaux, bien souvent, dans le siècle en délire où nous sommes, un souffle irrésistible entraîne au loin les hommes, jetant sur tous les bords leurs groupes dispersés. Ce souffle impétueux, frère, vous a poussé hors des champs arrosés par le sang de vos pères, et vous avez foulé des plages plus prospères, vous y gagnez en paix pour un repas frugal, le pain qui vous manquait sur le vieux sol natal. Et, tendant à des vents favorables vos voiles, sous le fier étendard aux plis semés d'étoiles, qu'il vous faut désormais respecter et servir, vous entrevoyez tous le port de l'avenir. Vous sentez, enivré du vin des espérances, vos cœurs, restés français, battre pour les deux France, pour la Gaule chrétienne et pour le Canada. Vous aimez le pays où le ciel vous guida, mais vous n'oubliez pas les rives du grand fleuve, où vous avez pourtant subi plus d'une épreuve. Et, comme les oiseaux, chassés par les frimas, vers des bosquets ombreux qui ne se fanent pas, gardent sous d'autres cieux leur suave ramage, savent se rappeler l'arbre au mouvant ombrage qui berça le doux nid abritant leurs amours. Frères, dans votre exil, vous conservez toujours, en dépit de railleurs, de jaloux et de traîtres, l'idiome si vieux que parlaient vos ancêtres, et dont ils ont laissé tant d'échos enchanteurs. Vous conservez toujours sur l'autel de vos cœurs, qui vibre pour le grand, pour le pur et le juste, votre robuste foi, votre croyance auguste. Oui, vous chérissez tous le rivage lointain, d'où voulut vous bannir l'insondable destin. Et, des chers souvenirs d'antan, l'âme bercée, souvent vous contemplez des yeux de la pensée, dans un rayonnement féerique et triomphant, le vieux foyer témoin de vos ébats d'enfants. Le sentier qu'en courant, pris d'une gaieté folle, vous suiviez tous les jours, au sortir de l'école, le bosquet verdoyant, plein de confuses voix. Vous avez aimé pour la première fois, et la tant vieille église, aux murs voilés de lierre, où vous alliez prier auprès de votre mère, dont les yeux, aux douleurs, pour toujours se sont clos. Devant vous apparaît parfois le sombre enclos, qui vous vit bien souvent penché sur une tombe, et, quand vient le printemps, le vent du soir qui tombe semble vous apporter par moments les parfums des fleurs dont vous orniez le tertre des défunts, qu'a gardé dans son sein le sol de la patrie. Ouais, vous aimez toujours avec idolâtrie le vieux terroir fécond où dorment vos aïeux. De votre sang français, vous êtes orgueilleux de la tâche héroïque que vous voit accomplir la grande République, et vous vous montrez tous les dignes rejetons des courageux Normands et des hardis Bretons qui surent, à chaud poing et mousquet à l'épaule, créer au nouveau monde une nouvelle Gaule. Le front dans les rayons de l'astre du progrès, qui fait étinceler cité, hameaux, guérets, donnant à l'étranger les plus nobles exemples. Partout vous élevez à Jéhovah des temples. Vous fondez, attentif à la voix du devoir, des foyers où l'enfant s'afflot boit le savoir. Vous étendez sans fin une chaîne typique, qui tôt ou tard devra, ceinturant l'Amérique, y joindre d'un lien marqué de votre sceau tous les groupes latins en un vaste faisceau. Et celle qui laissa sur le monde une trace, qui ne saura jamais effacer nulle race, celle dont vous gardez toujours le souvenir, celle que vous avez appris tous à bénir,
dans ses féconds travaux de soldats et d'apôtres, la France, dont la langue immortelle est la vôtre, la France que parfois vous nommez à genoux, dans le lointain vous dit « Je suis fier de vous ».